Kadang besakan gitu ngambelang gitu. Bahwa kedua maksudnya céng-céng, ya, mah, patuk tuk tuk, céng, céng, céng. Patuk tuk tuk, céng, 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 céng. Ada pepatah bicara, ada kabel NFA, gua ke di situ orang, Idar DCS ke pure. Wih, orang bangké. Apa lagi? Iban Darto. Bangké. Oh. Tunang apa tuh? Bangké. Watangan. Oh. Tapi ini barang pedagang ini kan jadi bangké yang mejujuk. Oh, bangké mejujuk. Ah. Khusus tengkulak aja. Nggih. Suksma aturang titiang ring semeton tengkulak kaja nyama braya jabané Gusti Panembahan Purian titiang. Nembe titiang ayah kudang tiban ke tengkulak sing taén, ya. Umben jani mareng ayah bangké mejujuk. Yang kan masalah. Bangké mejujuk, nak bangké metegan, bangké merorot, merorot kan biasa, CGT cenik ya. Cai tadi orang bangké mejujuk, tapi masyarakat tengkulak aja masih menunggu penampilan legend. Bangké bancang sing cai ngayah main. Mula sekan, mula liusan ngelah fans sih. Eh? Orang tuh di mobil lebih pecalang. Pecalang. Ibu ke dini langsung ibu-ibu, aduh, Kak Pedro, foto-foto, aduh, Kak Pedro nu hidup. Ih, konyang ibu-ibu yang merebut cekrak, cekrek, cekrak. Begitu mengisin Cina gabe ada foto. Cang dini dia ada karena sing ada merunguan. Karena di cicing rabies. Vaksin ke ibunya apa? Dia susah mama vaksin. Wah, pergi dah tumben deh kayak tuai mana. Jangan sok ego menampilkan diri tanpa ada pengakuan daripada masyarakat. Bukti fakta yang berbicara. Jangan demen yang sok ego. Saya Pedro begini, begini, terserah masyarakat mana.